The moment of truth has come. Ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ine Romeo Mali. Koma poyamba, nayi mitu yake. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe layimitsa mlandu wa Kezzie Msukwa kufikira Lachisanu. Asilikali a SADC athandiza kubweretsa bata mchigawo cha Cabo Delgado ku Mozambique. Anthu okhudzidwa ku Mchinji apereka miyezi 2 kwa akuluakulu a zaumoyo m'bomalo. Munkhani za masewero, osewera a Flames akuyembekezeka kuwayezanso COVID-19 Lachitatu. Tili ndi izi komanso zina zambiri, takhalani pomwepo. Mlandu okhudza nduna ya zamalo Kezzie Msukwa wayimitsidwa mpaka Lachisanu kutsatira kubwera poyera kwa Ashok Nair ngati odandaula wachiwiri pa mlanduwu. Lachiwiri, bwalo lalikulu ku Lilongwe linayamba kumva mlanduwu pomwe oyimira mlandu wa Msukwa akufuna kupempha bwalo la milandu kuti liunike momwe bungwe la ACB linamangira ndunayi. Mlanduwu, omwe ukukhudza zachinyengo zokhudza nkhani ya malo ndipo umamveka mukachipinda komata, wayimitsidwa mpaka Lachisanu masana. Rachel July ali ndi zambiri. Poyankhula kwa atolankhani atamaliza kukambirana mkachipinda komata, yemwe akuyimira nduna ya zamalo pa mlanduwo, Chimwemwe Kaluwa, wati pali wodandaula watsopano pa mlanduwo. Kaluwa wati akufuna kupempha bwalo la milandu kuti liunike bwinobwino momwe ndunayi idamangidwira pomwe anamangidwa akulandira thandizo la mankhwala ku chipatala cha Partners in Hope ku Lilongwe. Iye wati pakadali pano akudikira kuti oyimira odandaula wachiwiriyu abwere ndi mapepala ofotokoza madandaulo awo. Nauzidwa kuti pali munthu mmodzi wajoyinanso kesi yomweyo, dzina lake ndi Mr Ashok, komano ma document awo, mapepala awo onse anasanatipase ifeyo. Ndiye tinapempha bwalo kuti zinthuzi ziyende bwinobwino mndondomeko yake, tikena kuti tipasidwe mapepala amenewo, kenako ngati pali mpata kuti tiyankhe, tiyankhepo, kenako tidzalowenso mkhoti. Ozenga milandu ku bungwe la ACB, Crispin Khunga, wati nawo akudikira kuti apatsidwe zipepala zoyenerera pa mlanduwo. Akhotiso anaona kuti ma application amene abwera kumene masana ano, ndeno pounguzaunguza ma document komanso atamva ma concerns, osati kwa ife tokha komanso wodandaula woyamba, claimant woyamba amene ali Kezzie Msukwa, akhoza nena kuti no, I think case iyi, ma application onsewa avekere limodzi. Kezzie Msukwa adamangidwa pa 31 December 2021 ndipo bwalo la milandu ku Zomba lidayimitsa kaye kumangidwako. Msukwa akumuganizira kuti akukhudzidwa ndi zachinyengo pa nkhani zamalo ndi ochita malonda wina, Zuneth Abdul Sata. Malo mwa Rainbow, ndine Rachel July. Bwalo la milandu lalikulu mu mzinda wa Lilongwe pa 13 January likuyembekezeka kupereka chigamulo chake pa nkhani yoti boma likufuna kuyamba kuwumiriza anthu kulandira katemera wa COVID-19. Jaji Kenyatta Nyirenda ndiye akuyembekezeka kupereka chigamulochi pa nkhani yomwe abungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDEDI, anakasumira boma pa nkhaniyi. Bungwe la CDEDI lati kuwumiriza anthu kulandira katemera wa COVID-19 ndi kuphwanya ufulu wa munthu. Kumayambiriroko, mlangizi wa boma pa malamulo Thabo Chakaka Nyirenda adati bungwe la CDEDI lidasumira anthu olakwika. Ndipo anthu ena okhala mu mzinda wa Lilongwe akuganiza kuti ganizo la mlangizi wa boma wa zamalamulo lopereka masiku 60 kwa anthu omwe anaba ndalama za boma kuti lithandiza kubisa anthu ena omwe anaba misonkho yawo. Ndinayankhulana ndi anthu ambirimbiri mu mzinda wa Lilongwe ndipo izi ndi zimene akufotokoza. Nkhani ndayimva kuti Attorney General athu wa dziko lino la Malawi wapanga zimene zija. Ngati ne Malawi, zinthu zija sinazilandire bwino. Fa ngati wakuba sangazionetse yekha kuti apite kukapereka ndalama zija. Aboma anayenera kupangabe kafukufuku, amene akuaganizira awamanga, akayimbe mlandu, usati kuti munthu angachoke kunyumba kwake ndikati akapereka ndalama kuboma. Zimene zija sizingatheke. Pofunika anthu amene wamangidwa asaone chipani, asaone mtundu, chifukwa Malawi akubedwa misonkho yawo. Panopa anyamata amathamanga mtawuni muno, akamathamangathamanga amapeza kuti akupeza kangachepe, koma kudula kwa katundu chifukwa chakuti ndalama imene akuba iwowo, akuba anthu ochepa, eh? Ndiye okwabera akuabera anthu ambiri. Ndi anthu amene wawa ofunika kandi apafupi ndi president, anthu amene wawa amangidwe. Ngati Malawi zimandiwawa adi anthu ambiri upezeka feti kuvutika, anthu osauka, koma anthu ambiri woti anawononga mbomamo, koma kupezeka kuti akungokhala sakuamanga. Ine ndikusangalala nazo, awamange anthuwo, akapereke katundu. Ngati akapandopereka awamange, komanso akawamanga zimatiwawa akamapezeka kuti mawa mawala atuluka, tsogolo la milandu silioneka. Ambiri amene analakwira ambirimbiri kupezeka kuti tikudya nawo sima limodzi, momwe anthu amene aja akapezeka kuti ali kundende sakuwatani. Anthu amene anabankhuka ali kumaula, koma anthu amilandu ikuluikulu ngati amene anaononga ku dziko apezeka kuti amangowasunga. Masiku ena akutero chifukwa choti pali anthu ena anapalamula milandu ing'onoing'ono ngati yoba mbuzi, yoba nzimbe, pano pali kumaula, ndewo akabwera kudzabweza akuyenda akalandire chigamulo ya. Magulu amabungwe olimbikitsa ufulu alangiza mlangizi wa boma wa zamalamulo Thabo Chakaka Nyirenda komanso bungwe lothana ndi katangale la ACB kuti asalole mayiko akunja alowerere pa mlandu okhudza mkulu ochita malonda Zeneth Sattar. Mabungwewa amayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani Lachiwiri ku Lilongwe, komwe ayamikira thandizo lomwe mayiko aku Ulaya amapereka ku Malawi kuphatikizapo Britain, koma atsindika kuti dziko la Malawi ndi loyima palokha. Wapampando wa maguluwa Nathan Chabuka wati dziko la Malawi likuyenereka kuchilimika palokha polimbana ndi katangale komanso kuteteza dziko lake popanda kudalira mayiko akunja. Chabuka akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Leya Malekano. Cholinga chathu chachikulu ndikupereka malangizo kwa mlangizi wa zamalamulo wa dziko lino la Malawi, Attorney General, makamaka pa nkhani ya kayendetsedwe ka ntchito zachitetezo mdziko muno, monga Anti-Corruption Bureau, bungwe limene limachita nkhani zakafukufuku pa nkhani zosiyanasiyana za milandu, kuti pa nkhani imene yangotuluka kumeneyi, imene sitingayankhulepo kwambiri chifukwa chakuti ikadali mkati mwa kafukufuku, tikudziwa kuti pakhala kukumana kosiyanasiyana kofunsa upangiri kumabungwe komanso kumayiko osiyanasiyana monga ngati dziko la Britain. Popeza dziko la Britain likukhudzidwa, tikufuna kuti tipemphe kuti Anti-Corruption Bureau, bungwe lochita zakafukufuku, alisiye ligwire ntchito loyima palokha, pasapezeke kulowerera kwina kulikonse kumene kungasokoneze ntchito za bungwe limene lochita zakafukufuku, pofuna kuteteza chitetezo chathu Amalawi, kuteteza malamulo athu, chifukwa kuti dziko lino la Malawi ndi loyima palokha ngati dziko, ndipo lili ndi malamulo amene amatitsogolera ife kuti tiyenda bwanji. Kulilongwe pali mantha pakati pa anthu mu mzindawo kamba ka nkhani ya mafuta a galimoto, pamene malo ambiri omwetsera mafuta a galimoto tsopano alibe mafuta. Zambiri mu ripoti ili. Mizere italiitali, mdipiti wa galimoto ofuna kuti amwetse nawo mafuta a galimoto zawo. Tsiku ndi Lachiwiri pamene mafuta a galimoto akusowa kwambiri mdziko muno. Tsopanotu ndinayenda m'ma filling station osiyanasiyana kuti ndimve kuti anthu zikuwakhudza bwanji nkhani zimenezi zakusowa kwa mafuta. Zimenezi zandikhuza chifukwa choti ndikuona ngati ndizongotayisa nthawi, chifukwa chokuti awawa ndi mafuta oti ndikungoyenera kupita pa filling station kuthira mafuta nkumapita kukapanga zina, koma panopa ndikuspenda nthawi yanga yambiri kumapanga zoti ndigwire fuel, pamene nthawi imeneyi ndinakayigwiritsa ntchito kupangira zinthu zina. Khudza kwambiri chifukwa choti zambiri zina zomwe ndimayenera kupanga ndasiya chifukwa choti ndisake mafuta, kuti at least mwina 1 or 2 days zikubwera zinthu zitani ziyende, koma it's really bad. Taonani thukuta lokhalokha ndi dzuwa kusakasaka mafuta. Kudandaula bodza, mafuta awonjeza kwambiri. Fa mbuyo musiti mavutika chonchi ayi, apa tumavutika pena tumakhala topanda mafuta manyumba, ndi ana akatidwalira tumavutika mayendedwe. Apo saname tikuvutika ngati kuchigayo kapena tineyo ngati kuwadimaki muone mekhalira pa line yambitambira mamawa mpaka nthawi zino tinakali pa line kusakasaka mafuta, kuzungulira kwina ndi kwina kwa mafuta sakupezeka. Chaposachedwapa tinafuna kuti timve kwa ka ntchito kwa anthu amene wawa kuti abwererenso kwa anthu awo kukaonetsetsa kuti anthu m'madera mwawomo akugwira ntchito mmene akuyeneka kuti agwirire. Nkhani zoti zipatala zaboma zikulephera kutumikira anthu moyenerazi sizachilendo, koma pakatipa anthu anali ndi chiyembekezo choti ndondomeko ya boma yosintha kagwiridwe ka ntchito zake ikonza mavuto monga awa. Ndipo maanja oposa 250 am'madera a mfumu yayikulu Malemia komanso Mgabu mboma la Nsanje akhudzika ndi ngozi yakusefukira kwa madzi usiku wa Lachisanu lapitali. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku khonsolo ya bomali, Blessings Kantema, wati matenti akumanja 200 akumanja 22 omwe akusowa pokhala. Kantema wati ofesi yake ikupempha thandizo ku nthambi zosiyanasiyana kuti apereke thandizo lina kumanja 22 wa. Iye akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu ku Chikwawa, Cornelius Kupenga. Tachita kafukufuku wathu ife ngati nthambi yoona mavuto ogwa mwadzidzidzi, tinapeza mabanja okwana 294 amene anakhudzidwa ndi ngozi imeneyi. Pa mabanja 294 tinapezapo kuti mabanja 22 ndi amene alibiretu pokhala ndipo anasamukira malo ena kuti apeze malo owusa. Tinakwanitsapo kuthandiza mabanja awiri ndi matenti amenewa amwa T/A Ankabu, koma tili ndi mabanja okwana 20 amene amwa T/A Malemia amene pakali pano sitinawathandize ndi malo okhalawo, koma tapereka ripoti yathu ku department, nthambi imene yoona mavuto ogwa mwadzidzidzi kulikulu, kuti atithandizire ndi akutibweretsera nyumba zimenezi zimene tiwayikire anthu amene akhudzidwa mwa temporary. Mukuonera nkhani pano pa Rainbow. Tikhale tikubweranso posachedwapa. Takulandirani ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Popitirira ndi nkhanizi, mtsogoleri wa dziko la South Africa yemwenso ndi wapampando wa komiti ya zachitetezo ya SADC, Cyril Ramaphosa, wayamikira asilikali omwe ku Mozambiki pansi pa bungwe la SADC kuti akwaniritse kubweretsa bata mchigawo cha Cabo. Poyankhula pa mkumano wa komiti, Ramaphosa wati izi zachititsa kuti anthu omwe amathawa m'madera mwawo kamba kaziwawa abwerere ndi kuyambiranso umoyo wawo. Leya Malekano walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Nyirenda. Ngati njira imodzi yolimbikitsa mtendere komanso chitetezo mchigawo cha SADC, mkumano wa atsogoleri a SADC miyezi 6 yapitayo unavomereza kuti mayiko mchigawochi atumiza asilikali ku Mozambique mchigawo cha Cabo Delgado kuti akathane ndi zauchifwamba. Asilikaliwo anapitanso mchigawocho kuti akabwezeretse mtendere komanso kuti umoyo wa anthu ubwerere mchimake. Pano wapampando wa komiti yoona zachitetezo mchigawochi, Cyril Ramaphosa, walengeza kuti bata labwerera ku chigawocho, pamenenso wayamikira mayiko a SADC kamba ka mgwirizano wawo omwe wachititsa kuti izi zitheke. Iwo ati pakadali pano anthu amene anachosedwa m'madera awo abwerera chifukwa chokuti maderawa kuli bata. Mlembi wa bungwe la SADC, Elias Magosi, wati asilikali omwe anapita mchigawo cha Cabo Delgado. Ofesi ya zaumoyo mu mzinda wa Blantyre yakwanitsa kulimbana ndi kufala kwa matenda amphere omwe anabuka m'malo ambiri mwezi wa Juni chaka chatha. Mneneri wa ofesi, Chris Banda, wati kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha mzipatala zambiri mwakhala musakupezeka anthu omwe akudwala matenda amphere, zomwe wati ndikamba kuti anthu ambiri azindikira zotsatira njira za ukhondo. Katswiri pa nkhani za umoyo George Jobe wapempha unduna wa zaumoyo kuti ulimbikitse ntchito yophunzitsa anthu za ukhondo ngati njira imodzi yothana ndi matenda omwe akhoza kupeweka mosavuta. Kondwani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwezi wa Juni chaka chatha, zipatala zambiri munapezeka chiwerengero chokwera cha anthu omwe amapezeka ndi matenda amphere. Malinga ndi ofesi ya zaumoyo m'boma la Blantyre, chiwerengero cha anthu omwe anapezeka ndi matenda amphere chinakwera kwambiri pakati pa miyezi ya Juni ndi Septemba, kamba kuti anthu opitirira 255 ndi omwe anadwala matenda awa. Mwa zipatala zina zomwe kunapezeka chiwerengero chokwera cha anthu omwe anadwala matenda amphere ndi cha Zingwangwa, Lunzu, Mpemba, Gateway komanso pa ndende ya Chichiri, kungotchulapo zochepa. Koma mneneri ku ofesi ya zaumoyo ya boma la Blantyre, Chris Banda, wati tsopano akwanisa kuthana ndi kupala kwa matendawa. Malinga ndi Banda, kuchokera mwezi wa Novemba chaka chatha, muzipatala zambiri simukupezekanso anthu omwe akudwala matenda amphere. Izi zili chomwechi ali kamba ka ntchito yophunzitsa anthu za momwe angapewere matendawa posatira njira za ukhondo. Pakatati pano, Banda wapempha anthu a mzinda wa Blantyre kuti apitirire kusatira njira za ukhondo pofuna kuthana ndi matenda amphere. Katswiri pa nkhani za umoyo George Jobe wapempha unduna wa zaumoyo kuti ulimbikitse ntchito yophunzitsa anthu za ukhondo ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi matenda ena omwe akhoza kupewedwa mosavuta. Mphere ndi matenda apakhungu omwe amayambitsa tizilonda tomwe timayabwa kwambiri. Gwero la matenda awa ndi kupanda kusatira njira za ukhondo monga kusasamba. Zina mwa zizindikiro za mphere ndi kuyabwa maka usiku zomwe zimayambitsa tizilonda pakhungu. Malo mwa Rainbow Blantyre, ndine Kondwani Phiri. Mu nkhani za msangulutso, boma komanso mabungwe awapempha kuti azithandiza kupititsa patsogolo anthu ochita zisudzo, kamba kuti lusoli lili ndi kuthekera kopititsa chuma patsogolo. Mmodzi mwa anthu alusoli mdziko muno, Ignatius Kapinde, ndiye wapereka pempholi poyang'anira kuthekera kwa luso lopanga sewero komanso mafilimu mchaka cha 2021 poyerekeza ndi zaka zingapo zam'mbuyomu. Kapinde, yemwenso ndi wolemba komanso kukonza masewero, watsimikiza kuti mdziko muno muli luso lomwe limasowa thandizo komanso upangiri, kuphatikizapo zipangizo zomwe zingathandize kulipititsa lusoli patali maka mdziko muno. Iye anayankhulana ndi Chisomo Nyewenda. Ngati munthu mmodzi mwa anthu amene amapanga zinthu zokhudzana ndi zamaluso kuno ku Malawi, ine ndikukhulupirira kunena kuti mbali yathu ya zamalusoyi ndi dera limene lili ndi kuthekera kuti kungathe kutukula dziko. Ndiye ndikungopempha kunena kuti boma kapenanso makampani ndi ena onse amene ali ndi kuthekera kuti angathe kutithandiza, atithandize kutipanga push, kutikankha kunena kuti tifikire patali. Push yake imene tikungofuna ndi push yochepa kwambiri, kuonetsetsa kunena kuti malo amene tikupangira at least mitengo yake ndiyotsikirako kwa ife kuti at least zipanga phindu, komanso kuonetsetsa kunena kuti pali ma policies adaladala oonetsetsa kunena kuti the arts industry ikupita patsogolo. Tsopano tiyeni tione nkhani za masewero. Mu nkhani za mpikisano wa AFCON, osewera a timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino akuyembekezeka kuwayezanso COVID-19 Lachitatu pokonzekera masewero awo achiwiri mu gulu B mu mpikisano wa maiko a mu Africa. Kuyezaku kuchitika maola 48 timuyi isanakumane ndi Zimbabwe, pomwe matimu onsewa akusakasaka kupambana kuti apeze mapointi oyamba ku mpikisanowu. Kuyeza kwa mbuyomu kunachitika kuti Flames ikhale opanda mphunzitsi wake Mario Marinica ndi osewera ena 6 pa masewero oyamba omwe Flames inagonja 1-0 ndi Guinea Lolemba madzulo. Yohane Chileya ali ndi zambiri mu ripoti ili. Masewera mpira wa miyendo ya dziko ya Flames yomwe akhudzana ndi COVID-19 ikuyembekezeka kuyezetsanso COVID-19 Lachitatu ndi chikhulupiriro choti osewera omwe anapezeka ndi COVID-19 poyamba akhala kuti tsopano achira ku nthendayi. Lolemba timu inapezeka kuti osewera ake ambiri samapezeka pa masewero a Guinea, kuphatikizapo mphunzitsi wamkulu Mario Marinica komanso muthandizira ake awiri alipezeka kuti ali ndi COVID-19. Izi zinapangitsa timu ya Flames kuvutika masewerowa popenda kuya chigoli 1-0 m'manja mwa Guinea. Monga ndi ndondomeko zimene zilili ku AFCON kuno. 48 hours tisanamenye mpira timayenera kuti tipange test tonse ma players ndi ma officials COVID-19. Komano ngakhale zili chonchi, madokotala athu omwe tili nawo motsatizidwa ndi Dr Precious Kazamira omwe akuyang'ana za COVID kuno ku Cameroon akuyesesa ndithu kuwapasa chithandizo chokwanira kuti mwina azathe kupezeka kuti anthu apanga recover mwachangu. Timu ya Malawi ikuyembekezera kuti ichitabwera masewero ake a Zimbabwe Lachisanu lino kamba kuti yatena osewera ena asanu omwe anatsala mu gulu la 23 omwe analipo poyamba. Bungwe la Football Association of Malawi, FAM, yakakutsulidwa ndi anthu okonda masewero ena komanso akatswiri za masewero kamba kotenga atsogoleri za masewero mzigawo kusiya osewera ochuluka pomwe matimu akhudzidwa kwambiri ndi mliri wa COVID-19. M'malo mwa Rainbow, ine Yohane Chideya. Timu ya Ekwendeni Hammers yatsutsa zimene osewera amene anawachotsa mu timuyi akunena kuti sanalandire uthenga owachotsa ku timuyi. Mlembi wa timuyi Benjamin Tole wati Hammers inatsatira ndondomeko zonse bwinobwino zochotsera anthu ndipo pano ali kalikiliki kukonza timu yawo. Katswiri wa masewero wa nkhani za masewero a mpira wa miyendo Moira Pickford Kamanga akuonabe kuti ganizoli litha kupwereketsa timuyi, koma wati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi idawunika zonsezi isanapange chiganizo china chilichonse. Blessings Mtika walemba ripoti ili. Padutsa mwezi tsopano pamene timu ya Ekwendeni Hammers inachotsa ena mwa osewera ake ndipo mpaka pano sikunamvekebe kuti abwezeretsapo ndi ati. Ngakhale zili chomwechi, osewera ena mwa ochotsedwawo akuti sanalandire uthenga kuti anachotsedwa, zimene mlembi wa timuyi Benjamin Tole wati ndi zaboza poti ndondomeko zonse zinatsatidwa. Kupita chitsogolo, mphunzitsi wa timuyi Edson Kadenge Mwafulirwa wati iwo apeza osewera atsopano angapo, koma kudalira kwambiri awo wakale amene sankasewerasewera. Iwo anaonjezera kuti kuchotsa mwa ena osewerawa kunali kufuna kupereka mwayi kwa osewera ena kuti aonetse ukadaulo wawo bwinobwino chaka chino. Pamene tikachosa ma players aja, tinkachosa sikuti tinapiro players amene kuwika pamene nachito tizali ma players ma numbers amodzi, so kwalilisa kuti apeze matimu azimenya mpira. Maybe adakuonekeranso kudziwa kuti kumene alipo kubana matimu amene amatenge izakhala tikuvutika nawo kuti tili ma players abwino, ndiye timaona kuti chibwino akayambe kumenya mpira zazingowasunga. Koma katswiri wa mpira wa miyendo Pickford Kamanga wati Hammers isowabe zintchito za osewera ochotsedwawo. Tikayang'ana ma players amene Ekwendeni Hammers inachotsa ni ma players amene amamenya, koma mukatsatira bwino lomwe muchikalata chawo chochokera kwa mlembi chinathokoza zintchito zimene ma player 6 awawa anachita ku timu imene ya Ekwendeni Hammers last season. Chokhacho chongoonesa kuti akuwathokoza, ndiye kuti mu nthawi imene anali ku timuyo amaonesa ndithu kuti ntchito anayigwira. Timu ya Ekwendeni Hammers inamalizira pa nambala 9 season yatha mu TNM Super League. M'malo mwa Rainbow, ndine Blessings Mtika. Pameneponso ndiye pamapeto a nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe layimitsa mlandu wa Kezzie Msukwa kufikira Lachisanu. Asilikali a SADC athandiza kubweretsa bata mchigawo cha Cabo Delgado ku Mozambique. Anthu okhudzidwa ku Mchinji apereka miyezi 2 kwa akuluakulu a zaumoyo m'bomalo. Mu nkhani za masewero, osewera a Flames akuyembekezeka kuwayezanso COVID-19 Lachitatu. Munali ndi ine Romeo Mali. Pitirizani kutsatira njira zopewera nthenda za COVID-19. Makoma nonse.